Эртден ашхы болсун, республика, эртден ашхы болсун, хурметли джамагъат. Эфирде Къарачай-Черкес Кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Бу ариу джарыкъ эртденде барыгъызгъа да саулукъ, эсенлик, байлыкъ, мелхум джашау теджейме. Бу рубрикабызда биз сизни белгили адамларыбыз бла танышдыра, аланы джашау джолларыны юсюнден хапар айта турабыз. Ма бюгюн студиягъа келлик къонагъыбызны барыгъыз да бек аламат таныйсыз. Ол ким десегиз, Къарачай-Черкес эмда Къабарты-Малкъар республикаланы халкъ артистлери, Къарачай театрны тамадасы Гочияланы Магометни джашы Русланды. Русланнга бу кюнледе 65 джыл толады. Аны юбилейи бла алгъышлайыкъ. Русланнга бу кюнледе 65 джыл толгъанды. Аны бла алгъышлайбыз. Аллах саулукъ, узакъ ёмюр берсин, ишингде да уллу джетишимле берсин дейбиз. Руслан, мени сеннге сорлугъум биринчи. Ма бу профессияны, ма бу ишни къалай сайлагъан эдинг? Сёз ючюн, сен бир джанына кетип къалсанг, алай да болад джашауда, башха джанына кетип къалсанг, бизге къарагъанла бек аламат фахмулу артистлерин тас этерик эдиле, кёрмейин, танымай къаллыкъ эдиле. Эртден ашхы болсун, Медина. Бу соруугъа мен кёпден бери, бу соруугъа мен джууап бериучен эм, кёпден бери джууап бермегенме. Эртдеден бери хапар этиучен эм. Къалай келликме, къалай? Да, юбилей хаман болуп турмайды. Келгеним бу къуллукъгъа, бу ишге, театрны джумушуна гитчелигимден, сабий заманымдан Къарачай театрны спектакльлерин кёре, Малкъар театрны спектакльлерин кёре, элибизге келген эте эдиле да, Пристанилге. Хар къуру да келгенле тура эдиле, малкъарла да, Къарачай театрда, Къарачай труппада ол сагъатда. Уа, Джюрюбек да, къайдам, Физилен Хасан, Акъбайланы Азрет, Тёртейлени Борис келе эдиле да, алагъа къарап, биз да ичибизден сабийле кесибизча сукълана эдик, биз болаллыкъбыз, ма алай болаллыкъ тюлбюз деп. Ма алай эте, эте турдукъ, сора къайдам, школда бу драм кружокланы, затлада да кесими анга къошуп, окъугъан да этип, назмула, затла да. Алай эте, эте келеме да, школну да бошайма, школну бошагъандан сора да, къайдам, анда-мында кечине турама да, немеде, газетде, ол сагъатда «Ленин байрагъы» эди газетибизни аты, къарачай тюл эди. «Ленин байрагъында» белгили этген бир статья чыгъып къалады. Къарачай-Черкес областда музыкальный училищеде къарачай театральный студиягъа адамла джыябыз деп, аллайны окъуйма да, эм биринчи келип, келген мен болдум. Ма бусагъатда филармония, ол сагъатда театр эди. Ма алайгъа келдим да, алайда да тюбедим. Хабислени Асхат деп, былай бир неме киши, берекетли киши, акъ чачы бла, акъ мыйыкълары бла бир неме киши, ол джыя эди режиссёрлукъну бошап келип. Андан сора дагъыда джашла, къызла да келдиле да, экзамен бердик да кирдик. Ма аны бла окъуй-окъуй келдик да, аны бла сингдик да кетдик бу театр ишге. Хар адам бирер затны гитче заманындан болургъа излейди. Ким врач болургъа излейди, ким космосха учаргъа излейди гитче заманында, сёз ючюн. Сен гитче заманынгда да былай тири болуп, къайдам, кесинги, фахмунгу ма бу артист затлада, къайдам, актёр джаны бламы кёре эдинг? Огъесе ёсе келгенден сора, былай барайым да, ачылды эсе курслар, барайым депми ангылай эдинг? Энди ол айтханынг да барды, хар сабий да гитче заманында хар джыл сайын бирер тюрлю къуллукъну сайлап турады. Мен, сёз ючюн, Фантомасны юсюнден киногъа къарагъан сагъатда Жан Маре ойнагъан журналист болургъа излей эдим. О, журналист болургъа излей эдим. Къайдам? Бек аламат журналист боллукъ эди. Индейцлени юсюнден кинолагъа къарай келсенг, къайдам, анда да артист болургъа излегенликге, бизде аллай болум, аллай зат боллукъ тюл эди да. Ол да былай эсибизде къалай эди да кете эди. Ансы артист болургъа деп акъылымда, эсимде джокъ эди. Билген да этмей эдим. Ол газетге чыкъгъанны кёрюп, келип къалдым алайгъа мен. Андан сингип, сингип, аны бла болгъан. Ма школда уа ол назмуланы окъуп, къайда, «Бёрю бла киштик» деген назмуну мен тёртюнчю классдан бери окъуйма. Бюгюн-бюгече да окъуйма. Ол Къырымшаухалланы Ислам. Школда да сен, орусча айтханда, активист болгъанса. Хо, хо, школда кесибизде сегиз классда джангы Джёгетейде, 10-чу класс бла, 9-чу бла 11-чи классны Джангы Джёгетейде бошагъанма, къарт атам бла, къарт анам бла бирге туруп ала бла. Анда да мен уллу, неме, школну аллай затларына, джумушларына къатышып, кёп тюрлю затла этгенме, кёп немеле. А биринчи ролюнг эсингдеми, къалай? Эсимде, джигит, эсимде. Биринчи, эм биринчи сахнагъа чыкъгъаным 20 джыл болгъан сагъатда меннге, ол 78-чи джыл эди. 78-чи джылда меннге 20 джыл толгъан эди. Была Къарачай театрда бир артистлери болмай къалады да, джетмей. «Залим адамла» деп спектакль салыннган эди. Шукшинни пьесасына кёре. Анда бир милиционерни ролю болгъан бар эди. Милиционер болуп чыгъып, быланы барын да, немеле, была наручниклени къолларына кийдирип, тутуп алып кетеди ол аманлыкъчыланы. Сора меннге да, спектакльни салып тургъанлада да Николаев келди. Ма бюгюн-бюгече да эсимдеди. Анда салып тургъанларына меннге да кийинирге да, милиционер формада болмай, бир уллу форманы да кийдиргенле, юсюме бир уллу бёрк фуражканы да кийдиргенле. Ма Азрет, Хасан Биджиев, Акбаев Азрет, ала кийдиреди. Меники чыкъды, тутуп алып кетип къалама. Ама менде бир къалтырауукъ кирген эди алайда. Не этеригим? Чыкъдым да этдим. Ол биринчи кере чыкъгъанма сахнагъа. Андан сора ол джыл огъунакъгъа мен «Батыр джаш» деп спектакльде уллу рольда ойнадым. Окъуй тургъанлай къалайда, ол театральный студияда. «Батыр джашны», аны ойнадым. «Тынч джатмаз» деп да бир роль ойнадым, тау немеде. Ол биринчи кереледе ойнагъан сагъатда былай джюрегинг тыпырдаймы эди? Тыпырдагъан, къой, алай тыпырдай эди. Ары чыкъгъынчынга дери, ма бюгюн-бюгече да аллай, анга орусча айтыргъа, былай мандраж дейдиле. Уллу артистле затла да, ма белгили артистле затла да, алай сценагъа, сахнагъа чыкъгъынчынга дери, кулисаны артындан ма чыкъгъынчынга дери, аллай ознобу, мандражы болмаса, ол иги артистге саналмайды. Ары чыкъсанг, бары да бошланып, сора хайда кетдинг, кемеге минип кесинги, неменг бла, кеменг бла хайда тенгизде учуп кетип къаласа. Журналистни иши да артистники да ушай кёреме. Башларынг алды бла, хо. Биз да башлагъынчы былай бир къоркъурунг келеди. Андан сора сен айтханлай, унутуп къоябыз студияда болгъаныбызны. Алай болады, бюгюн-бюгече болады. Къоркъа-къоркъа чыгъаса сахнагъа. А эм уллу ролюнг къайсы болду биринчи? Энди биринчи, энди уллу роль эди, Халимат, Байрамкъулланы Халиматны пьесасына кёре салыннган «Тукъумсуз келин» деп. Аны мен баш ролюн ойнайма анда, мен Отарны ролюн ойнагъан эм. 80-чи джыл, театргъа келип, штатха киргенден сора, аны бла гастрольлада да айланнганбыз, Дагъыстанда да, Малкъарда да. Отар деп анда баш рольну мен ойнагъан эм анда. Алайда Таучукъланы Борис меннге ол рольну береди да, Бабуца да, Гагуца, Данел и Дарданелл деп. Тёрт киши бла бир къатын, атына да алай атагъан эк. Алайда 70 джыл болгъан кишини меннге берир ючюн, меннге парик да кийдиреле башыма. Была бир гумбос этди, бурун да этедиле, сакъал да этип. Сора былай къарным долу болурча, токъ болурча, аллай этип, къарт киши этген, художник ол сагъатда кючлю этди. Аллайла этип, мен ма аны былайда, ол филармонияда ойнагъан сагъатда бютеу миллет да джыйылып, ёрге сюелип къарайла адамла сюркепден. 150-ден артыкъ ролюм болгъанды, уллу ролла. Таурухлада. Былай эсингде бек къалгъан къайсы ролюнг болгъан? Хар адамны алай болады да, ол джаратхан, кесине ол бир роль. Андан сора Ходжаны ролю, мен Ходжаны юч-тёрт кере да этгенме спектакльледе. Ходжаны тюрлю-тюрлю. Бир кере спектакльде кёргюзтсек, Ходжа чамчы, накъырдачы, хыйлачы, адамланы былай алай. А бир кере уа Руслан Хамзат деп, ол да джандетли болсун, ёлюп кетгенди. Аны бла бирге салгъаныкъда Ходжаны биз дин ахлу адам этебиз аны. Динни тутхан Насра Ходжа деген ол, неме, Насреддин Ходжа, ол динге ийнаннган адамды, аны аты алай. Сора дин бла келишдирип аны, ол дин бла аны философ этип, алай кёргюзтген эк. Бизге къарагъанла, сизге келгенле спектакльлеге былай чамчыча, накъырдачыча, былай кёбюсюне кюлкю, оюн алай таныйла. Алай болса да, арт кёзюуде тарих бла байламлы бек кёп затны этесиз. Керти миллетге, ма бюгюнлюкде джаш тёлюге керек иш бла кюрешесиз. Нек десенг, ала, сёз ючюн, билмейле Къарча ким болгъанын да, къайдам, тарихибизде, сёз ючюн, Дина, Мамчуланы Дина джазгъан «Аланны батханы» деген керти терен магъанасы болгъан тарихли пьеса эди да ол. Энди Динаны джазгъанын барыбыз да билебиз, алай болса да, ол ма бюгюнлюкде школда окъугъанлагъа, студентлеге да, къалгъан миллетге да тарихибизни билдирген этеди. Сюемисе сен, окъуйса, сюймеймисе, окъумайса, а спектакльге къарасанг, аны барысын да ангылагъан этесе, о, бизни тарихибиз былай кёремеди. Къарчаны энтда айландырабыз. Ма ол школлагъа барып, Пушкинский карта бла кёргюзтген сагъатчыкъда сейирсиннгенлей турабыз барыбыз да. Сабийле 14 джылдан башлап, школда сабийле 14 джылдан 17-ге, 16-гъа дери окъуйла да, ала келип къалалла Пушкинский карта. Сабийле ала, 14 джыл. Мы бек сейирсинип турабыз. Ол спектакльге алай тынгылайла, алай къарайдыла. Сора харс да уруп, билген этедиле алайда, къайдам, устазларым айтхандан, эй, былайгъа сакъ болугъуз, дауур этмегиз деп. Алай ариу къалайдыла, алай ариу къалайдыла, джашасын Къарча деп артында да къычырып, мен да айтама да, Къарча ёлмегенди, ёллюк тюлдю деп биледиле. Былай патриот сезим. Къоркъуу джокъду. Энди ёсюп келген тёлюбюзге къоркъуу джокъду бусагъатчыкъда. Бу дин джанына да киргенди неме, иги сингенди, тап барадыла. Бизни ма бу джаш тёлюбюз бу наркотик деген, аракъы-маракъы деген зат, аланы ётюп кетгенбиз. Энди къоркъуу джокъду бизни миллетибизни. Барды. Руслан, сёзсюз да, сени фахмунгу юсюнден, къайдам, бир сагъатны, эки сагъатны юсюнден айтып къоярча тюлдю. Этген затларынгы кёргюзтюрча да тюлдю. Бусагъатда, сёз ючюн, джыллары уллайгъан адамла барысы да таныйла сени, барысы да. А бир 30 джылгъа дери ючюн танымазгъа да болурла. Нек десенг, бусагъатда джаш тёлю бу интернетледе, къайдам, телефонлада, театрлагъа да алай джюрюмейле, арт кёзюуде уа театрыбыз да Чапайгъа кёчгенле. Алай къарарча болмайды кёбюсюне. Алай болса да, мен чыгъып, Черкесск шахарны арасында адамлагъа соргъан этгенме: «Сиз Гочияланы Русланны таныймысыз?» — деп. Аланы не айтханларына бир тынгылайыкъ. Оста. Сиз таныймысыз Гочияланы Руслан кимди? И, Гочияланы Русланны таныйбыз. И, мен кесим узакъда тургъанма да, Ростовский областьда джашап, 50 лет джашагъанма да. Ну, бери келгенли да, къайдам, бек сыйлы адам, огъурлу адам, спектакльлерине, нелерине да къарап тургъанбыз аланы. Шукур Аллахха, аллай адамларыбыз болгъанына бек къууанабыз. Аллах кёп джылланы джашаргъа буюрсун мындан ары да, кеси сюйгенча Аллах этсин. Бир да бек джаратама ойнагъанын, кеси да къалай тутханын, иги адамгъа да санайма. Гочияланы Руслан деп киши таныймысыз? Таныйма. Бизде театрда актёр. Бек джаратама ойнагъанын. Кёп затларын кёргеним. Былай кёлюбюзню иги этеди анга къарасанг. Бир кесек джашаудан былай отвлекаться этебиз. Бек фахмулу адамды, комедияларын да джаратама. Тарихледе да бек джаратама, джылатхан да этеди аны ойнагъаны. А нек сорасыз? Кёп болмай, ма бу кюнледе юбилейиди Русланны, аны ючюн сорайым. Таныймыла джамагъат, огъесе танымаймыла деп. Бютеу миллет да таныйды деп турама. Аллах саулукъ берсин, насыплы болсун. Миллетибизни былай игиси бла кёргюзтеди да, игиси бла айтдырады. Аллах ёмюрюн узакъ этсин, аллай адамларыбыз кёп болсунла. Гочияланы Русланны таныймысыз? Хо, бек иги таныйбыз, бек фахмулу актёрду. Спектакльге барсакъ, и къууанабыз да, джылайбыз да. Джаш адамлагъа вот спектакльни кёргюзтеди, «Къарча». Ва джылагъан да этгенбиз. Драмтеатрдан артистге, актёргъа тиесегиз, таныйма, бек кюлдюрюучю, бек аламат актёрла барды. Вообще, драмтеатрны кюсеп турабыз уже, айтайым. Хаман бир концертден, бир спектакльден да къалмай джюрюп тургъанбыз эгечлерим бла мен. Бек сюебиз. Бек фахмулу артистди. Ну, драмтеатр ишлесе, бек сюе эдик, конечно, бек кюсеп турабыз керти да. Неме, джюрюрюк эдик спектакльге, концертге да, конечно, комедияланы вообще бек сюебиз. Хоть былай джашауда Всё равно аласыз вообще стимул берелле жашаргъа артистле. Тюз айтасыз, бюгюнлюкде Чапайда бу театрны актёрлары, ну, Аллах айтса, бу театрда ишленип бери жыйылыр. Аллах айтса, сакълайбыз. Къара, къара, унутмагъанла сора энтда. Огъай, унутурукъ тюлдюле. Бусагъатда жаш адамла къалай болса да, кесинг кёрдюнг, бары да таныйла. Былай Гочияланы Руслан дегенлей, соруп айланмайла, актёргъамы айтаса, къайдан зат демейле, айтып башлап къоя элле да. Ол да кёргюзтеди фахмунгу. Энчи жашауунгу юсюнден да бир сёлешейик. Бюгюн сени юбилейинг, сёз ючюн. Билеме, эки аламат жашынг бар, баш окъуу бергенсиз, ишлейле. Эм да сен къарт атчаса, кесинг бир айт. Къарт атча болгъанма да. Энди мен, сёз ючюн, ала ангылаймылла, ол гитче туудукъчукъла ангылаймылла, атчалары ма аллай фахмулу адам болгъан. Ала аны, энди гитчечик алай тюгел да билмейди, айхай, телевизорда кёрсе, чабып къарайды барып. Уллу къызчыкъ экинчи классда къонакъгъа сочинение жазгъан сагъатчыкъда жазгъанды мени юсюмден. Классда 5 да алгъанды алайда, айырмакъ окъуйду ол. Жашчыкъ да былай, да сен а народный артист деп, туудукъчугъум, ол да былай мени къозугъан кибик этеди, былай ойнап. А сени мен. Сора алай ючдюле бусагъат, энди Аллах айтса. Тёртюнчю да болады, Аллах айтса. Эки келинчигинг, э? Эки келинчигим, хо. Аллахха шукур. Толу юйдегиле. Энди мен билеме, сени юй бийченг, Рая. Къалай айтайым, керти да эр кишини къанаты тиширыуду дегенлей. Мен ненча жыл къарап турама, театрда да бир кюнню къатынгдан кетмейди. Не тюрлю жаны бла да болушады, къатынгда болады, бек сау болсун. Аллай тиширыу болгъаны, ма ол сени къанатларынгла дерге боллукъду. Энди алайды, анга сёз жокъду. Алайды. Алай болмай бизни бу къыйын ишибизде. Хакъынг да аз, хар неси да. Харсдан сора джукъ джокъ, Хапчаланы Роза айтханлай. Кетейим ишден, кетейим, кетейим дейме да, юйге келсем. Сора бир спектакль бла былай чыгъып, сора миллет харс урсала, алданама да къалама деп. Аллайын харс урсала, алданабыз да къалабыз, не этерикбиз? Энди биз уже башыбызгъа, акъылыбызгъа келгенди, биз этмесек, аны киши этерик тюлдю миллетни театрын. Бусагъатда эм баш ишим, мени джумушум, мени къолумда, ма театрда мен 12 джыл болады башчылыкъ этгенли театргъа. Мен, кесибизден сора бизни орнубузгъа къаллыкъ адамланы ёсдюрюрге керекди. Аланы ёсдюрюп, кюрешебиз. Театрны сюйген адамла талай кере, талай заманны ишлейдиле. 10-шар джыл, 8-шер джыл, 7-шер джыл ишлейле. Къоркъуу джокъду. Энди сен джашауда, ма, мен излеген ролларымы барын да ойнадым деп ангылаймыса? Тюгел алай, мен ойнаялмай къалгъан роль, ойнагъанма ол рольну Москвада дипломный работамда. Бижиланы Хасанны да, кесибизникин да, Темрез Аппланы, ол целый, неме, уллу спектакль тюл эди. Отеллода Ягону ролюн ойнагъанма, Темрез Аппа Отеллону. Ну, бери келип, биз да кесибиз къарачай тилге кёчюрюп да тура эдиле, Къубанланы, Къобан, неме, Ахмат бир да кючлю кёчюрген эди. Аны эталмадыкъ. Артистлерибиз джетмей ойнаргъа. Аны салалмадыкъ, анга къыйналама. Руслан, 65 джыл юбилейинг, сёз ючюн. Аны алай бош къоюп олтурургъа боллукъ тюлдю. Биз, Аллах айтса, энтда бир уллу бериу да этербиз. А сени муратынг бармыды джукъ этерге? Мени муратым барды. 60 джыллыкъны мен этмей къойгъаным, ол къыйын джылла болуп тюшдюле да, бенефис этмегеним, юбилей этмегеним, ансы мен 40 джылны, 50 джылны затын да эте келгенме. Муну этерге барды муратым. Былай бир ноябрь айны ал кюнлеринде затда, ма бу, ма бу кюндю деп, аны белгили тюлдю. Этерикме, артистлени да джыйып. Аллах айтса, биз да барырбыз байрамынга. Аллах саулукъ берсин, узакъ ёмюр берсин. Энтда ма аллай бир джылны бизге къарагъанланы къууандырып турурча Аллах алай этсин. Юйюнгден, юйдегингден, туудукъларынгдан къууанып, кёп джылланы джаша, Руслан. Аллах разы болсун. Хурметли джамагъат, мен а ма бусагъатда Къарачай-Черкес, Къабарты-Малкъар республикаланы халкъ артисти, Къарачай театрны директору Гочияланы Магометни джашы Русланнга алгъышым бла бирге джырны саугъа этерге излейме. Сизге уа Джуртубуздан айырылмайын, миллетибизни ичинде кёп джылланы къууанч эте джашагъыз дейме. Биз айтырча, кёргюзтюрча къууанч хапарларыгъыз а андан да кёп болсунла. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Бу сейир тамаша дунияда адамдан багъалы бир зат джокъ. Сени кёрмей къалгъан кюнюмде болалмайды джюрек менде токъ. Бир кере берилмесе джашау, ийнанмаз эм айтхан сёзюнге. Бир кере берилмесе джашау, къарамаз эм сюйюп кёзюнге. Джетерикди кючюм, къарыуум созаргъа джашлыкъны бир кесек. Сен болсанг а мени биргеме, кёк тангнга биз бирге тюбесек. Бир кере берилмесе джашау, джарамаз энг былай джаныма. Бир кере берилмесе джашау, излемем сени къатыма. Турурла ёмюрлюк джулдузла, биз кетербиз къалмай бу джерде. Бир кере берилгенди джашау, джетерге керекди ол бизге. Бир кере берилмесе джашау, кечалмаз эм сени ёмюрде.